Demat. Me zo amañ e-barzh ma gegin e bro Bro-Alamagn hag ya ur kudenn un kudenn am eus, un kudenn bihan. C'hoant am eus da lakaat ma brezhoneg un tammig a-raok met n'eo ket aes. Ur bern levrioù am eus evit da da evit lakaat ma brezhoneg a-raok, da zeskiñ brezhoneg. Setu amañ ul levr skrivet gant Per Denez da skouer, n'eo ket fall. Setu amañ ul levr all c'hoazh. Ni a gomz brezhoneg, skrivet gant Mark Kerrien. Ha setu n'eo ket fall ivez hiziv. Ul levr skrivet gant Yann Desbordes, Petite grammaire du du breton moderne. Hag Assimil le breton sans peine, embannet gant Assimil. Met n'eo ket evidon 'm eus ket kavet un dra am eus c'hoant da kavout e-barzh al levr-se. Setu, se zo un dra all. Setu, se zo ul levr bihan-tre hag anvet French Verb Tables. Ok. Hag me zo c'hoant am eus da kavout ul levr evel-se, ya, Verb Tables, Table de verbe, verb, evit deskiñ da evit deskiñ brezhoneg, ya. French se zo pa 'teus c'hoant doare ya stummadurioù brezhoneg a zo e-barzh ya. Se am eus c'hoant da gwerzhañ hag ya hep Hep ul levr heñvel e brezhoneg e vefe e vo penaos diaes da lakaat ma brezhoneg a-raok. Setu tout. Sikour ac'hanon mar plij da kavout ul levr evel-se evit brezhoneg. N'ouzon ket marteze n'eus ket met marteze, marteze e vo marteze un den e-barzh a Breizh en deus skrivet ul levr-se evit brezhoneg met n'eus ket kavet c'hoazh. Trugarez a-wechall.